Muaj pluag tsis tseem ceeb, tseem ceeb yog txawj sib tuav tes ua lub neej. Txij nkawm koom siab yog li cas, txij nkawm koom siab yuav tsum yog noj mov koom ib rooj, pw ob leeg koom ib ncoos. Ob nplooj siab xav sib thooj, kev txom nyem ob leeg peem kom dhau. Tus leej txiv tsis tas yuav muaj nyiaj thiab yuav txawj khwv nyiaj npaum luaj li twg, ob leeg koom nyob ua ib ke, txawj sib hlub sib pab xwb txaus lawm. Tus niam tsis tas yuav zoo nkauj cob xub ntxiag, tsuas yog txawj coj zoo coj tus ua tau tus niam tsev zoo xwb txaus lawm. Txoj kev ua niam txiv nyob, sib sib hlub tsis yog yuav tsis txawj sib cav tsis txawj sib ceg, tiam sis sib cav sib ceg tas yuav tsum txawj sib tuav tes sib hlub li qub mus tag ib sim neej. Li no nws thiaj yog ib khub niam txiv zoo thiab muaj nuj nqis.